Vawleicung khuasaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna dam in nan um cio hna maw? Lengcung tlang China in lunglawm in kan don hna. June na 11 zanlei thawngchimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Palawa khua ah AA he pehtlaihnak nan ngei ti ruangah tualchung mi minung pasarih hna cu an tlaih hna. Kanpalet ah sac ralhrang le CDF pawl kahdohnak ah ralhrang lei in minung 15 nak tlawm lo an thi i minung 30 hrawng hliamhma an tuar. Dimosu peng Tongbula khua chungah sac ralhrang nih kahmi hriamnam ngan kuan cu a tlak ruangah tualchung mi minung pakhat a nunnak a liam i minung pahnih hliamhma an tuar timi le a dang ram chung i a chuakmi kahdohnak kong ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. A pakhatnak bik ah Chin ramkulh chung i a cangmi thil ka rak chimh hmasa lai. Palawa ah AA pawl he pehtlaihnak nan ngei ti ruangah tualchung mi minung pasarih an tlaih cang hna. Chin ramkulh Palawa peng ah Yakhan ralkap AA pawl he pehtlaihnak nan ngei ti ruangah tualchung mi minung pasarih hna cu an tlaih cang hna tiah tualchung mi sinin theih a si. June ni 8 zan suimilam 7 zong ah khan kum 60 a si cangmi Pu Mong Win cu Yakhan ralkap AA pawl he pehtlaihnak nan ngei ti ruangin an tlaih hna tiah kan theih. Nain thawngfiang tu cu theih a si lo tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Palawa khuachung ah hin Yakhan ralkap pawl AA he pehtlaihnak nan ngei ti ruangah tlaih a tongmi hi minung pasarih an si cang hna i hi hna chung hin minung pahnih cu an thlah ṭhan hna tiah theih a si. Kanpalet ah sac ralhrang pawl le CDF kahdohnak ah ralhrang lei in minung 15 nak tlawm lo an thi i minung 30 renglo an hliamh hna. Chin ramkulh Kanpalet peng ah June na hra ni ah zinglei ah voikhat, zanlei ah voikhat, vui hnih fak ngaingai in kahdohnak a chuak tiah theih a si. Hi kahdohnak ah hin ralhrang lei in minung 15 nak tlawm lo an thi i minung 30 renglo cu an hliamh hna tiah CDF Kanpalet sin in cun theih a si. Dimosu peng Thongdula khua ah sac ralhrang nih kahmi hriamnam ngan kuan nih khat ruangah tualchung mi minung pakhat a nunnak a liam i minung pahnih minung pathum hliamhma an tuar. Kayir ramkulh Dimosu peng Thongdula khua ah June na hra zan suimilam 9 hrawng ah Nguiṭawng i a ummi sac ralhrang pawl nih cun hriamnam ngan kuan in an kah caah tualchung mi minung pakhat a nunnak a liam i minung pathum hliamhma an tuar tiah Dimosu PDF sin in kan theih. Tasi peng Auhdun khua ah mi nan i bu tuk ti ruangah sac ralkap pawl le palik pawl nih cun an kah hna i tualchung mi pakhat a thi i minung pahra nak tlawm lo an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Tasi peng Auhdun khua ah June na kua zanlei sang ah mi nan i bu tuk ti ruangah sac ralkap pawl le palik pawl nih cun an kah hna i tualchung mi minung pakhat a nunnak a liam i minung pahra nak tlawm lo an tlaih hna tiah tualchung mi sinin kan theih. Tasi khua ah hin a luan ciami caan zongah khan Ciankhanyi party chungtel pakhat cu an rak thah bal. Paoh peng Mecha khua cu ralhrang pawl nih an khua ningin an khangh dih. Magway ramṭhen Paoh peng Mecha khua ah sac ralhrang pawl le Pyisawṭhi phufonh hna cu June ni 11 chun suimilam 12 le a cheu hrawng ah an lut i hriamnam ngan he hriamnam hme he an kah caah khuami pawl cu an zaam dih. An khua zong an khangh dih tiah theih a si. Mecha khua hi inn inn za le inn 40 hrawng umnak khua a si i hika pawngkam hrawngah hin kahdohnak zong zeihmanh a um lo nain ralhrang pawl nih hin sullam ngei lo le a ruang um loin khua hi an khangh dih tiah tualchung mi pakhat nih cun Yangkung Khatit Media ah a chim. Paoh peng media nih a langhter ni ahcun atu zong sac ralhrang minung 12 hrawng i citmi mawṭaw pakhat le cycle pahnih hna cu Paoh peng Meicha khua ah hin an kal ṭhan tiah a langhter chih. Ram pumpi huap in June ni hra ni kahdohnak ah hin sac ralhrang lei in minung 66 an thi i PDF lei in minung pali nunnak a liam tiah mipi vengtu ralkap nih cun an langhter. Sac ralkap minung 66 a thimi hna hi Chin ramkulh chungin minung 15, Makua ramṭhen chungin minung 19, Sagaing ramṭhen chungin minung 27, Mandalay ramṭhen chungin minung pali hna le Tanintharyi ramṭhen chungin minung pakhat hna an si. Mipi vengtu ralkap minung pali a nunnak a liammi hna hi Sagaing ramṭhen chungin minung pahnih, Magway ramṭhen chungin minung pahnih hna an si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.